Vous entendez le bruit là? Et on ne voit rien. C'est bizarre comme bruit. Ça va au plafond, ça descend, ça va en dessous des meubles à toute vitesse. Ça fait le tour de la pièce. Qu'est-ce qu'il fait le chien? Voilà. Purée, c'est quoi ce bordel là? C'est quoi cette chose? Cette chose invisible qui fait ce bruit là toute la nuit. Il n'y a même pas une bête qui passe, même pas une mouche. C'est la mouche tsetse. Et ça bouge de place. Ce bruit. Quelle idée de dormir avec la fenêtre ouverte aussi. Mais il n'y a même pas un insecte. Il n'y a même pas un insecte. Ça fout la trouille. Ah là, c'est mon rideau. Ce bruit. On peut pas dormir avec ce bruit-là hein, toute la nuit. Ça va arrêter au matin vers 4 heures. Ça commence à 9 heures du soir jusqu'à 4-5 heures. J'ai quand même pas allé dormir dans les caves. Ça va dans toutes les pièces de la maison. Je suis. Voilà. Il n'y a rien. Bon bah maintenant c'est par terre, le bruit. Ah bah ça remonte. Bon, alors je vais arrêter. Stopper l'enregistrement.